Assalamualaikum, bikin es as lumut kedondong buat minuman saat kumpul keluarga tahun baru nanti Ini cocok banget dan minuman ini juga bisa jadi ide jualan Jual 5 ribuan, untung banget, yuk simak resepnya Pertama, rendam setengah sendok makan biji selasi dengan air hangat Masak 2 saset jelly plain kemasan 10 gram dan yang bikin seger dan enak beda dari yang lain aku pakai Nutrisari Dondong Praktis dari ekstrak ke dondong dan buah pepaya dan ada yogurtnya juga Dondong bikin perut adem no begah Kalian bisa beli di warung-warung yang sudah tersedia atau bisa beli di Shopee nama tokonya Dondong ya Gunakan dua saset Nutrisari Dondong kemasan 14 gram Masak dengan 800 ml air atau sesuai dengan petunjuk di kemasan Masak sampai mendidih lalu matikan api kompor Siapkan es batu ukuran sedang ke dalam wadah. Tuang sedikit demi sedikit ke atas es batu dan ini masih sangat panas ya, jadi bisa lebih mudah untuk membentuk lumutnya. Lakukan secara cepat sampai habis supaya jeli dondongnya ini nggak cepat menggumpal atau ngeset ya. Karena ini es batunya sudah mulai mencair, jadi aku ganti mengaduknya pakai whisker supaya jelinya tidak menggumpal dan cepat membentuk lumut. Lanjut tambahkan 150 ml susu kental manis. Untuk manisnya bisa sesuaikan selera, tapi kalau menurut aku ini manisnya udah pas karena ini resep untuk minuman ready to drink, jadi nggak perlu tambah es batu lagi. Aduk sampai semua bahannya tercampur rata. Nah, karena aku pengen minumannya ini lebih terasa buah kedondongnya, aku tambahin lagi satu saset Nutrisari Dondong. Buat teman-teman yang belum coba minuman serbuk terbaru rasa kedondong dari Nutrisari Dondong, kalian wajib coba ya. Karena ini rasanya beneran enak banget dan gak bikin serik tenggorokan. Karena ini tuh bikin perut adem nebugi. No Selanjutnya tuang biji selasi yang sudah direndam tadi dan aduk sampai tercampur rata. Ini sudah jadi, keliatan seger banget, siap untuk disajikan. Untuk dijual 5 ribuan, di sini aku pakai cup ukuran 12 oz. Untuk per gelasnya tuang 250 sampai 270 ml. Untuk minuman ready to drink dan bisa disimpan di kulkas showcase gitu, teman-teman bisa menggunakan botol 250 ml. Cuma kalau botol kan harganya lebih mahal, jadi bisa pakai cup seperti ini, tapi tutupnya pakai plastik cup sealer supaya benar-benar tertutup rapat. Setelah dituang semuanya ini jadinya 5 cup ya, teman-teman. Dan berikut kisaran modal es lumut nutrisari dondong kurang lebih 12.900 jadi 5 cup Modal per cupnya 2.500 teman-teman jual di harga 5.000 udah untuk 2.500 Atau jual sesuaikan dengan daerah masing-masing Selamat mencoba semoga bermanfaat